So วันนี้เราจะให้เครื่องมือสำหรับทุกคน I'm going to give you the tool to measure your life to figure out that, well, you know what? Like, am I doing well in my life right now or not? Okay, let's go. Before we start everything, I just want to make sure that you guys are here because วันนี้เราได้เตรียม topic walk call. That is one of my favorite walk call that I really want to share with you guys here today, okay? So today I'm not going to do a lot of translation because it requires a lot of effort from me. And I don't think my brain can handle that. So today I've got a really amazing topic that I really want to share with you guys. So as you guys know that, you know, เป้าหมายของ Dr. Ray เวลา Dr. Ray จัดเกี่ยวกับ Oxford English and Mindset นี่ใช่ไหมครับ is to ไม่ใช่เกี่ยวกับสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ใช่เกี่ยวกับแบบ you know จะช่วยทุกคนได้พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่ว่า you know จะช่วยทุกคนได้แบบ up level ไม่ใช่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษของพวกเราแต่ว่าในชีวิตของพวกเราด้วย because I think that you know the ความสามารถหรือว่า the ทัศนคติพวกเราต้องมีเวลาพวกเราเจอความสำเร็จในการจะพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันกับความสำเร็จในการชีวิตด้วย so the success the habits the thinking that in order for you to be successful in speaking fluent English you know it's the same with you know the habits and the mindset and the thinking for you to have a very happy and successful life right so that is why you know we call this program the Oxford English and Mindset program but the whole ambition here แบบ you know ถ้าแบบต้องแบบสร้างตำแหน่งสำหรับทุกคนนะ so when we have graduated เวลาพวกเราแบบจบกับคอร์สนี้ so ทุกคนได้อะไรเลยนะได้ you have the ability to hold and to be the ตำแหน่ง you know of a high performer because high performer ในชีวิตของพวกเรา it's ไม่ใช่เกี่ยวกับแบบทำงานดีอย่างเดียว but it's to become great leaders to the people around us and it's to create amazing positive changes in the world and it's to get engaged with things are you know that makes you happy and fulfilled and meaningful in your life so for the past few weeks we have been learning a lot about high performance habits you know we learn about ถ้าพวกเราจะต้องการเปลี่ยนชีวิตของพวกเราแล้วก็จะเริ่มแบบไหนจะต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม and then after that we talked about you know ถ้าพวกเราจะต้องการเป็น the best version ของพวกเรา you know พวกเราต้องมีความชัดเจนนิดนึงแล้วก็ we talk about you know ในการความชัดเจนส่วนไหนแบบพวกเราต้องมีความชัดเจนในชีวิตของพวกเราแล้วก็ after that we talked about energy you know as a high performer you know you need to make sure that you guys have energy all the time so for example you know Dr. Ray, you know, I'm sick today I've got a runny nose but I'm still here and I'm still here to perform for you to give the best for you because why because ถ้าพวกเราแบบไม่ดูแลสุขภาพของพวกเราถ้าพวกเราแบบ you know ไม่ดูแลพลังของพวกเราใช่ไหมครับ I always tell my staff and I said you know when we don't take care of ourselves people get hurt you know there's a lot of people around us that we have to serve and there's a lot of people around us that พวกเราต้องรับผิดชอบให้กับคนนี้ so if we are not at our best แล้วพวกเราจะช่วยคนนี้แบบไหนใช่ไหม so that's why I think you know energy is one of the most amazing thing that we need to you know สร้างในชีวิตของพวกเรา so you need to take care of you know what you eat how you sleep how you move your body and most importantly you know how do you raise your energy you know our job is to do amazing things you know Dr. Ray เชื่อว่าแบบทุกคนในห้องนี้แบบมีความฝันใหญ่ๆ and I know some of you guys you know จะเป็นคุณหมอ some of you guys you know you want to become lawyers some of you guys you know you want to become นักธุรกิจ and I know some of you guys you know you just want to have a good life and then it doesn't matter แบบความฝันของพวกเราหรือว่าเป้าหมายของพวกเราเป็นอะไรในชีวิตนี้แต่ว่าถ้าพวกเราไม่มีความกล้าใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ต้องพูดมากเกี่ยวกับความฝันกับyou know เป้าหมายของพวกเรา because why because the only thing that is stopping you from achieving your dreams and your goals is yourself so อะไรแบบพวกเราจะสำเร็จในความฝันของพวกเราในเป้าหมายของพวกเรา is ตัวเอง you know so if you're scared the only thing that is stopping you from speaking more fluent English the only thing that is stopping you from living a good life is fear and one of the best thing that you can do for yourself is to you know get out from that comfort zone and be brave you know เป็นคนมีความกล้า I think Yeah, that's right. so
So it's all about building the courage. And remember, the more courage you have, the more confidence you have. And the more confidence you have, the more that you want to learn things. And the more you want to learn things, the more confident you get. And the more confident you get, the more you want to learn things. So it all boils down into,ถ้าพวกเราจะต้องการแบบมีความสามารถในชีวิตของพวกเราใช่ไหมครับ And sorry, if we want to make sure that, we are good at something, we need to increase our confidence. Because ถ้าพวกเราไม่มีความมั่นใจแล้ว research have shown that คนไม่มีความมั่นใจนี่แบบเขาไม่อยากเรียน because they're not confident and they don't want to know about new things ไม่สนใจกับสิ่งใหม่ๆแบบนั้น and we all know that ถ้าพวกเราจะต้องการ level up ในชีวิตของพวกเราใช่ไหมครับความรู้เหมือนเดิมของพวกเราไม่พอ we have to keep on learning keep on finding new things in life what are the new sciences about happiness what are the new แบบวิจัยเกี่ยวกับ ความสุขแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับแบบจะมีชีวิตดีแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับแบบ how to create better businesses or วิจัยเกี่ยวกับแบบจะเป็น จะเรียนจะฟัง or to retain the knowledge that you have แล้วก็ all of this they have always new ways แบบวิธีการจะเรียนนี่แบบวิธีการจะมีชีวิตดีนี่แบบเปลี่ยนตลอด because why because a lot of people แบบเขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ so ถ้าพวกเราแบบยืนเหมือนเดิมกับความรู้ของพวกเราใช่ไหมครับแล้วพวกเราจะคาดหวังแบบชีวิตจะพัฒนาไม่ได้ so we have to keep on learning keep on finding new things in life and keep on figuring out like how can I become better? And the only way to do that is to, again, be clear on what skills that you must have in order for you to level up. Okay, so it comes back to the clarity chart, guys. So my dear students, I'm waiting for your clarity chart. Share with us, guys. And teacher Najmi, lead the students, like be a role model over there. Okay, share it in the group because you guys have your clarity chart too. Share it, show the students so that we can encourage the students to become better. And today, I want to share with you guys one of my favorite topic. And this topic is called the wheel of life. So ทำไมแบบดร.ชอบมากเกี่ยวกับ topic นี้พอดีว่า topic นี้ is all about แล้วจะเปลี่ยนความรู้สึกของพวกเราเวลาพวกเรารู้สึกแบบเหมือนเดิมหรือว่าเวลาพวกเรารู้สึกแบบไม่มีกำลังใจหรือเวลาพวกเรารู้สึกแบบ low energy นี่ใช่ไหมครับว่าปกติแบบอันนี้เป็นสัญญาณแต่พวกเรานี่ไม่พอใจกับชีวิตของพวกเราหรือว่าพวกเรานี่แบบไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขในชีวิตของพวกเรา so แล้วเวลาพวกเราแบบได้รู้จักเกี่ยวกับแบบคืออะไรขึ้นแบบคืออะไรขึ้นในชีวิตของฉัน what is stopping me อะไรแบบหยุดฉันจะมีความสุขในชีวิตของฉันหรือว่าอะไรแบบหยุดฉันจะมีความพอใจในชีวิตของฉัน and when you know that เวลาพวกเราได้รู้จัก and then you can move forward because why because I always tell my students I said sometimes ในชีวิตของพวกเรานี่พวกเรารู้สึกติดใช่ไหม we feel stuck we feel แบบทำไมแบบรู้สึกเหมือนเดิมทำไมแบบรู้สึกแบบไม่รู้เหมือนกันI want to move forward but I feel stuck I want to move forward but I feel stuck but sometimes a lot of us พวกเราแบบอยู่แบบชีวิตดีตลอดแล้วก็ up until แบบ everything is D and we're unable to savor the good things that we have in our life. So today's topic is all about that. And ทำไมแบบดร.เลือกเกี่ยวกับ topic นี้ well as you guys know that ดร.นี้กับทีมงานของดร.พวกเรานี้แบบได้พัฒนานักเรียนของพวกเราประมาณ 50,000 คนแล้วดร.สอนประมาณ 50,000 คนแล้ว50,000 students and that's a big number of students แล้วก็ดร.คิดว่าแบบอันนี้เป็นความสำเร็จของไม่ใช่ของดร.อย่างเดียวแบบทุกอาจารย์ใน Oxford อาจารย์ใหม่ๆแล้วก็อาจารย์เหมือนเดิมด้วย because ดร.จะบอกว่าแบบดร.จะทำคนเดียวไม่ได้ but I want to say that our success despite แบบมีความสำเร็จในการอาชีพของพวกเราในเดินทางของดร.นี่จะมีความสำเร็จในการอาชีพของดร.นี่แบบดร.มีประสบการณ์แบบไม่ดีด้วยในชีวิตดร.แบบมีความรู้สึกรู้สึกไม่พอใจในชีวิตแล้วก็รู้สึกเครียดในชีวิตรู้สึกแบบไม่เต็มในชีวิต because why because as you know being the president of Oxford ดร.แบบมีรับผิดชอบเยอะมาก I have a lot of responsibilities in my life so ต้องเป็นอาจารย์ต้องเป็นบอสต้องเป็น
ครูต้องเป็นคุณพ่อต้องเป็นสามีต้องเป็นลูกแบบพวกเรานี่แบบมีตำแหน่งเยอะมากในชีวิตของพวกเราสมมติกับดร. I have a lot of responsibility and ในเดินทางของดร. ช่วยคนแบบเยอะแล้ว but ดร. ช่วยคนแบบใครมีซึมเศร้าแล้วก็ดร. ช่วยแบบมีความสุขใครรู้สึกแบบ burn out แล้วก็ดร. ช่วยจะมีแบบพลังใครรู้สึกแบบ ไม่มีความตั้งใจดร. สอนแบบจะช่วยเขามีความตั้งใจมีนักเรียนของดร. เจอ they want to kill themselves เขาจะขัดตัวเองแล้วก็พวกเราได้ช่วยแบบช่วงนี้เขาแบบมีชีวิตดีมาก she's an air hostess right now. She works with Asia. She travels all over ASEAN countries, going here and there. And I'm just happy to see her because I remember there was this one time she wanted to kill herself. Despite that, even though that Dr. กับ Teacher Faf กับ Teacher Me กับอาจารย์กีมา กับ Teacher Ang พวกเราแบบช่วยนักเรียนของพวกเรา but I found it difficult to maintain my own happiness. I was making other people happy, but I wasn't happy. I was taking care of other people to มีความสำเร็จแต่ฉันไม่มีความสำเร็จthe เครียดเกี่ยวกับแบบจะ balance ชีวิตของพวกเราจะthe ความเครียดจะ balance ชีวิตของเองในการทำงานอีกในการดูแลสุขภาพอีกในการเป็นคุณพ่ออีกในการดูแลครอบครัวอีก and that's just a lot of it and sometimes รู้สึกเยอะมากรู้สึก overwhelmed and ดร. รู้แบบsomething needed to change แบบดร. แบบต้องเปลี่ยน because แบบจะอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ไม่ได้แล้ว so that's when I discovered the wheel of life. So what did I discover? Well, in my search of happiness, I keep on asking people ดร. แบบชอบอ่านหนังสือดร. ไม่ใช่ดร. ไม่ชอบอ่านหนังสือ that was a lie. I don't like reading books, but I love learning. I love learning video online. I love watching people talk on YouTube, on TikTok, on social media. I love watching learning online like this. So in my เดินทางของดร. to find happiness สำหรับตัวเอง because ฉันนี้ให้ความสุขสำหรับทุกคนแต่ว่าเวลาจะให้ความสุขสำหรับตัวเองมีกฎเยอะมากถ้าจะต้องการมีความสุขต้องมีนี้มีนั้นมีนี้แล้วก็ in my own search I found out that oh my god it's like แบบนี้ไม่ work แล้ว so I had to go and learn ต้องไปเรียนเกี่ยวกับจะมีความรู้สึกhappiness ความสุขแบบไหนในชีวิตแล้วก็จะมีความรู้สึกพอใจในชีวิตแบบไหนสำหรับตัวเอง and that's when I learned that ความพอใจของพวกเรานี้ใช่ไหมครับไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆแล้วก็พอใจแบบนั้นแต่ว่าความพอใจนี้มาจากแบบพวกเรา judge our life แบบไหน it's a global vision ไม่ใช่แค่แบบพอใจในการหนึ่งส่วนอย่างเดียวแต่ว่าพอใจในการทุกๆอย่างyou know how some people แบบเขาเรียนดีมาก ในการเรียนของเขาเก่งมากแต่ว่าแบบเขาแบบไม่แฮปปี้แล้วก็สมมติกับคนผู้ใหญ่ทำงานเขามีเงินเยอะมากแต่ว่าเขาไม่แฮปปี้ because why because ความสุขของพวกเราความพอใจของพวกเราไม่ใช่มาจากหนึ่งส่วนอย่างเดียว and this is what a lot of people คิดว่าแบบความสุขนี่มาจากหนึ่งส่วนถ้าแบบส่วนนี้แบบสำเร็จแล้วก็มีความพอใจแต่จริงๆชีวิตของพวกเรา is very complex ชีวิตของพวกเรานี่ไม่ใช่เป็นหนึ่งส่วนอย่างเดียว you have a lot of ส่วน in your life ใช่ไหม you have your health to take care of even if you have a lot of money แต่ว่าพวกเราแบบสุขภาพไม่ดีแล้วก็รู้สึกจะตายตลอดไม่มีพลังตลอดแล้วเงินนี่ใช้เพื่ออะไรใช่ไหมมันก็แบบเวลาพวกเราแบบมีสุขภาพดีมากแล้วก็มีพลังเยอะมากแต่ว่าไม่มีเงินแล้วก็จะกินก็ไม่ได้ใช่ไหม so our life is it has a lot of things so เวลาพวกเราแบบได้เข้าใจแบบชีวิตพวกเรานี่มีส่วนอะไรบ้างแล้วในทุกๆส่วนนี้ level ของความพอใจของพวกเรานี่แบบอยู่แบบไหนบ้าง and this is where we get to วัดชีวิตของพวกเรา because why because ถ้าพวกเราจะต้องการสำเร็จในชีวิตของพวกเรา you ต้องวัดชีวิตของ you because why because ถ้า you แล้วพวกเราจะรู้ยังไงดร.ถ้าพวกเราแบบได้เก่งภาษาอังกฤษว่าปกติ you ทำสอบใช่ไหมเวลา you ทำสอบ you ได้100 you รู้แล้วแบบโอ้ไอ้แบบเก่งในภาษาอังกฤษใช่ไหมมันก็กับเวลาพวกเรา
ทำงานส่วนในการทำงาน you มีเขาบอกว่า KPI เขาบอกว่าแบบมีส่วนเขาจะวัด performance ของพวกเราในการทำงานของพวกเราสมมติการนักเรียน เขามี GPA 0.4.0 หรือว่า 3.5 หรือว่า 3.7 หรือว่า 2.5 so ทุกอย่างในชีวิตของพวกเรามีเครื่องมือจะวัดพวกเราสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จในเรื่องนั้น so แล้วทำไมในชีวิตของพวกเราไม่มีเครื่องมือจะวัดด้วย so วันนี้เราจะให้เครื่องมือสำหรับทุกคน I'm going to give you the tool to measure your life to figure out that well you know what like am I doing well in my life right now or not แล้วฉันแบบช่วงนี้ชีวิตฉันเป็น A หรือว่าเป็น G or or up and see. I don't know what it is. Okay. So today, this is what we are going to do today. All right. So แล้วหลังจากนั้น as a result so หลังจากพวกเราได้ใช้เครื่องมือนี้ในชีวิตของพวกเราใช่ไหมครับ well as a result you are able to produce in all important life areas so แปลว่าอะไรแปลว่าในการชีวิตของพวกเรานี่แบบส่วนพวกเรามีนี่แบบพวกเราได้รู้จักแบบส่วนอันไหนแบบพวกเรารู้สึกไม่พอใจในส่วนนั้นแล้วก็พวกเราได้one pan แล้วก็ได้จัดเป้าหมายแล้วก็ได้เพิ่มความสุขกับความพอใจในส่วนนั้น so that is our job guys our job my teacher always told me he said that our job as a human being is just to balance our life out ชีวิตของพวกเรานี่ต้องเป็น รับผิดชอบของพวกเรานี่ is to balance everything ถ้าพวกเราจะต้องการมีชีวิตมีความสุขมีชีวิตมีความเต็มแล้วก็จะสำเร็จในการเป้าหมายของพวกเรา you have to balance your life because if you don't balance your life it's hard to be happy if you don't balance your life it's hard to be fulfilled and if you don't balance your life it's hard to achieve your goals all right so today that's what we're going to do today we're going to figure out how to balance our life and once พวกเราได้ใช้เกี่ยวกับเครื่องมือ the wheel of life นี่ในชีวิตของพวกเรา well number one you will feel very productive like number two you feel accomplished like number three you feel a lot successful than who you were last week ก่อนหน้านี้ I want to share one story with you guys ก่อนหน้านี้มีอาจารย์อีกคนหนึ่งอยู่ที่ Oxford so อาจารย์นี้เป็นเข้ามาแล้วก็ทำฝึกงานขับรถตรีแบบนั้น soแล้วมีหนึ่งวันเขาต้องสอนเด็ก so แล้วก็ดรไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ suddenly she was crying แล้วก็ที่ชาฟ้า was like heyเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเด็กเกิดอะไรขึ้น so แล้วก็ที่ชาฟ้า came in like sirเด็กนั้นshe's crying I was like I thought what do you do and then we talked to her. Yeah, Papa didn't do anything, So we talked to her. So Dr. Rika Teacher Faf, we went to her and we asked her like, so apparently, เด็กฝึกงานของดรนี้ใช่ไหมครับเขามีปัญหากับ anxiety attack I don't know what's anxiety attack เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้น so แล้วก็เวลาเขาจะต้องไปสอนนักเรียนของดรใช่ไหมครับแล้วก็เขากำลังจะวางแผนจะสอนอะไร so แล้วก็เขาแบบวางแผนไม่ได้แล้วก็หลังจากนั้นเขาแบบรู้สึกแบบ overwhelmed แล้วก็ and she just started crying so แล้วก็Afaf do you remember like what was the mental illnesses that she had do you remember what was it so the name ก็คือเป็นแบบย้ำคิดย้ำทำอะค่ะเป็นหนึ่งในโรคเนาะในโรคเกี่ยวกับความเครียดแล้วก็เป็นคนที่แบบย้ำคิดย้ำทำ so she needs to take medicine to take care of her brain so แล้วหลังจากนั้นดรสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ so แล้วก็เวลาดรสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เข้าไปแบบ1 สัปดาห์เข้าโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วดรถามเขาแบบโอเค so แล้วรู้สึกยังไงแล้วเขาบอกว่าแบบรู้สึกแบบมีความหวังในชีวิต I was like really like ใช่ like I feel like I have hope in life because I feel like I have a mission I know what to focus. I know where to go. I know the power I have to check for myself. Because my dear students, one of the biggest sign, ช่วงนี้นี่แบบคนมีโรคซึมเศร้าเยอะมากแต่ว่าเขาไม่รู้เขามีซึมเศร้า so one of the กุญแจนะจะอยากรู้แบบคนมีซึมเศร้าหรือว่าไม่มีซึมเศร้าดูในเป้าหมายของเขาask them what do you see yourself doing 5 years from now like 5 ปีหลังจากนี้คุณ
รู้สึกแบบคุณเห็นคุณยูทำอะไรบ้าง people who have depression, they're not able to think about the future goal, and they're always thinking about what's happening right now, the problems right now, and they're not engaged with a positive future แบบเกี่ยวกับอนาคตมีเชิงบวกเขาไม่ส่วนร่วมกับนั้น because depression stops you from having that. So today's class is all about that. Okay, so hopefully, if you รู้สึกแบบชีวิตนี้แบบไม่ไปหน้า it's not moving, or you feel แบบชีวิตนี้แบบรู้สึกแบบติด or you feel kind of like feel stuck, and I think today's class is going to be amazing for you guys. All right, so ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the Wheel of Life. อย่าไม่เริ่มนะเมื่อกี้แบบเรื่องอย่างนี้ just the introduction. Okay, so what are we going to talk about today? Well, we're going to talk about 5 things. Number 1, what is the wheel of life? So ทำไมพวกเราต้องใช้ the wheel of life ในชีวิตของพวกเราด้วย แล้วก็ที่ 2, what is the goal of the wheel of life? ความหมายเกี่ยวกับ wheel of life นี้เป็นอะไร แล้วก็เป็นหัวข้อที่ 3, we're going to take a look at your wheel of life. แล้วก็ number 4, we're going to what ชีวิตตัวเอง แล้วก็สุดท้าย number 5, we're going to chat new goals for yourself, because my dear students, one of the most amazing thing ถ้าพวกเราจะต้องการมีความมีพลังแบบรู้สึกแบบเป็นนะถ้าพวกเราจะต้องการมีชีวิตชีวา you need to have goals and dreams. My teacher told me, he said, the day you don't have a dream is the day you die. People need to have dreams. The longer you dream. So เขาทำวิจัยด้วยคนแบบมีความฝันในชีวิตนะเขาแบบได้มีชีวิต10 ถึง 15 ปีเทียบกับคนแบบไม่มีความฝันในชีวิต so this was a research that they figure out like why do some people they live a little bit longer than other people, and then they found out that people who have dreams, they live to be 10 to 15 years longer compared to people who doesn't have dreams. So what does it mean? It means this shows how important it is for us to have dreams and goals in our life. How sometimes in lifeพวกเราแบบคิดว่าแบบช่วงนี้แบบ we're still young, we want to do a lot of things, but I also know that inside this class I have a lot of old people as well. I don't want to say old people. I want to say that mature people, adults in this class, and sometimes we think that our happiness is when we when we retire, and then when you retire, if you don't have any more dreams and goals after that, well, I'm sorry to say, then get ready to die. Right? Wow, I'm kidding, but I'm saying that it doesn't matter how old you are never too old or never too young to have dreams and goals. So that's what we're going to do today, number 5. All right, Tisha Faf, so I'm going to drink some water. I'm going to give you 5 minutes to Atibai Nick know what we're going to do today, and then we're going to go into the goal of the Wheel of Life. Topic หรือว่า agenda หรือ lesson plan สำหรับวันนี้นะคะ1ที่ดร.เรย์จะแชร์กับพวกเราก็คือ what is the wheel of life wheel of life นี่คืออะไรนะคะแล้วก็อันที่2 the goal of wheel of life แล้วก็เป้าหมายในการที่เราต้องมี wheel of life หรือว่าต้องทำ wheel of life นี่คืออะไรนะคะแล้วก็อันที่3 life domain เรามาดูกันในส่วนของชีวิตต่างๆนะคะแล้วก็อันที่4 life assessment เดี๋ยวเราจะมาวัดประเมินกันว่าชีวิตเราเป็นแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็สุดท้าย really important ก็คือ life goals นะคะเดี๋ยวเล่าของที่ดร.เรย์บอกว่าไลฟ์ถ้าชีวิตของเราปราศจากเป้าหมายใช่ไหมคะเหมือนเราหยุดใช้ชีวิต ไม่มีชีวิตแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามี research หรือวิจัยอยู่อันนึงที่ดร.เรย์แชร์กับเราเมื่อกี้ใช่ไหมคะเขาทำวิจัยว่าคนที่มีเป้าหมายเนี่ยค่ะจะมีแนวโน้มในการมีชีวิตที่ยืนยาวกว่าคนปกติประมาณ15 ปีนั่นเองถ้าเทียบกับคนที่ไม่มีเป้าหมายแสดงว่า goal เนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันทำให้เราแบบสามารถไปต่อสามารถมีชีวิตต่อนั่นเองดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีเป้าหมายนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยากจะมีชีวิตต่ออยากจะไปต่อแล้วก็อยากจะทำให้สำเร็จนั่นเองดังนั้นเป้าหมายเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้ววันนี้นะคะดร.เรย์ก็จะแชร์วิธีการที่เราจะทำ life goal หรือว่าเป้าหมายในชีวิตด้วยเช่นกัน okay so this is all the things that we're gonna go through together okay Dr. Ray you can continue.All right, thank you, Teacher Faf. That was great. All right, so what is the goal of the Wheel of Life? Well, the goal of the Wheel of Life ทำไมพวกเราต้อง
ใช่ Wheel of Life นี้ใช่ไหมครับจะให้ความชัดเจนในการจัดลำดับชีวิตของพวกเรา it's to clarify priority for goal setting. So you know how sometimes at the end of the year people get excited. It's like เป้าหมายแบบปีนี้จะทำอะไรบ้างจะทำอะไรบ้างแบบนั้นใช่ไหมครับ so แล้วก็หลังจากนั้น a lot of them they set the goal in January แล้วก็เวลาเข้าในเดือน3แล้วก็เข้าแบบเป้าหมายไปไหนก็ไม่รู้แล้วหรือว่าแบบครึ่งเป้าหมายของเขาแบบลืมแล้ว so the goal of the Wheel of Life is toจะช่วยพวกเราจะส่วนร่วมนิดหนึ่งในการเป้าหมายของพวกเรา so it's to give you that clarity that ความชัดเจนแบบเป้าหมายอะไรต้องเป็นที่1ต้องเป็นที่2ต้องเป็นที่3 4 5 6แบบนั้น so แล้วก็ที่2เป้าหมายเกี่ยวกับ the Wheel of Life นี้จะให้พวกเราเครื่องมือ to reflect to look back into what is happening in our life right now. So, and then to see what is, the gap between where we are right now and where we want to be in our life. That is Palmaiti song, is to look at the gap, to take a look at, what's our life is right now. And, the life that we want, what's that about? So that is Palmaiti song. Like, Palmaiti Sam is to increase the balance a little bit between different areas of your life. Because Dr. Report Maki, people who are successful, ในการ high performance นี่ใช่ไหมครับเขา define success นี่เป็นอะไร so people who are successful are people who are number 1 happy แล้วก็ number 2 influential, they are able to become good leaders,แล้วก็ number 3 fulfilled. These are the characteristics of success. So in order for us to be happy and be fulfilled, to make sure that all of the areas of our life is doing really well. Because why? Because if they're not doing really well, one area of our life is going to affect a lot of things. Okay, so but before we begin, I need to share something with you guys. I want you guys to remember that the Wheel of Life is not the picture of the past. แบบเวลาพวกเราได้เห็นแบบล้อชีวิตของพวกเรานี่ใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นรูปภาพอดีตของพวกเราไม่ใช่ but it's a รูปภาพ of ช่วงนี้ is a รูปภาพ of what is happening right now. so แล้วก็รูปภาพนี้แบบไม่ it doesn't determine your future as well. It may careกับอนาคตของพวกเรา but it's what's happening right now. And because of what is happening right now, it can change. So next week it can become bigger, or next week it can become smaller. So our life is very complex. It gets bigger and smaller all the time. But our job as high performance is to ใช้ชีวิตของพวกเรานี่บนมาตรฐานระยะยาว It means you gotta use your life above standard norm all the time. So our job is to make sure that our wheel of life is always growing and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  growing. Okay? All right. Okay, guys. So welcome to the Wheel of Life. So the Wheel of Life นี่แปลว่าอะไร Well, the Wheel of Life is,ล้อชีวิตของพวกเรานี่ไม่ใช่เป็น1ล้ออย่างเดียวแต่ว่าใน1ล้อนั้นเขามีส่วนสมมติกับชีวิตของพวกเรานี่ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับการเรียนอย่างเดียวไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับเพื่อนอย่างเดียวไม่ใช่เกี่ยวกับทำงานอย่างเดียวแต่ว่าพวกเรามีส่วนเยอะมากในชีวิตของพวกเรา so แล้วก็some of you guys might be thinking แล้วแบบชีวิตนี้แบบมีกี่ส่วน well different psychologists ชีวิตวิทยาทุกชีวิตวิทยาไม่เหมือนกัน so different psychologists เขาบอกว่าชีวิตนี้มี6ส่วน and บางคนบอกว่าแบบชีวิตนี้มี8ส่วนบางคนบอกว่าชีวิตนี้มี12ส่วนบางคนบอกว่าชีวิตนี้มี16ส่วน but whatever it is I found out that ไม่ต้องแบบเยอะๆแบบแล้วก็ไม่ต้องแบบน้อยๆ so I think the กลาง the good area of your life, I think maybe you can just take 10. Okay, so it's like not too much but not too little as well. All right, so let's take a look at ในชีวิตของพวกเรานี้มีส่วนอะไรบ้าง well number 1 ส่วนเกี่ยวกับการเงินของพวกเรา money and finance. So this is one area of your life that is very important for you. Okay, all right, so แล้วก็ส่วนที่2 is เกี่ยวกับอาชีพหรือว่าทำงานหรือว่าการเรียน so for those of you guys who are student อันนี้เป็นส่วนเกี่ยวกับการเรียนหรืออาชีพหรือทำงานธุรกิจของพวกเราโอเค so แล้วก็ส่วนที่3 is สุขภาพของพวกเรา if we don't have สุขภาพ in here everything doesn't make sense. All right, so แล้วก็ส่วนที่4เป็น fun and recreation. How do you relax
You know, like do you feel relaxed or not relaxed at all? Like so like เครียดตลอด or เบื่อตลอด you know, so fun and recreation is all about ความสนุกในชีวิตของพวกเรา แล้วก็ส่วนที่ห้าเป็นเกี่ยวกับ environment environment นี่แปลว่าอะไร environment นี่แปลว่าสิ่งแวดล้อมของพวกเรา or บ้านของพวกเรา or ห้องพักของพวกเรา or ห้องนอนของพวกเรา okay wherever you live that's what we call environment แล้วก็ที่หกเป็น community community นี่แปลว่าอะไร community are the people that you serve community are the people that you belong to so for example maybe if you เป็นนักเรียน well your community is your school so if you come from Satit then you know your community is Satit and if you come from you know Satri Islam then you know your community is Satri Islam school so if you come from Decha school then your community is from Decha school if you come from Benchamat school then your community is Benchamat school all right so community is where you belong you know the people that you have to serve and for those of you who are you know ผู้ใหญ่ทำงานแล้ว well your community is your ธุรกิจ it's your you know your เพื่อนที่ทำงานเพื่อนทำงานแบบนั้น and if you have a ธุรกิจ your business well your community is your customers okay or your staff or your team so you เลือกเลยอันไหน you จะวัด okay so ห้องดร. my community is my students that's my community all right so แล้วก็ส่วนที่เจ็ด all right so ส่วนที่เจ็ดเป็นเกี่ยวกับครอบครัวกับเพื่อน okay so แล้วก็ส่วนที่แปดเกี่ยวกับความรักของรักที่รักของพวกเรา so if let's say for example บอกว่าดร. I can soon ไม่มีความที่รักของฉัน okay you เปลี่ยนได้ so you can change อันนี้นี่เป็นส่วนเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็อันนี้นี่เป็นส่วนเกี่ยวกับเพื่อนของพวกเรา okay all right so แล้วก็ number 9 growth and learning การเรียนของพวกเรา okay are you learning stuff are you learning the skills that you need to be learning all right so แล้วก็สุดท้าย is spirituality so spirituality นี่เป็นไม่เหมือนกันนะ so สำหรับแบบคนแบบมีศาสนา so spirituality is your ความสัมพันธ์กับผู้เป็นเจ้า is it ผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าyes that's right with God okay all right okay so guys so but I also know that some of my students you know they don't have sasana they're atheists okay so if you're atheist then spirituality is ความสงบกับตัวเอง right so it depends on you so if you have you know if you're Buddhist then you know your connection with your religion if you're Muslim your connection with Allah subhanahu wa ta'ala all right so spirituality is all about sasana korporal so next what we're going to do is that we are going to what Shiwi korporal okay so I'm going to go here I'm going to go one by one with you guys all right so guys it's very important that you guys do this so ถ้าแบบyouไม่มีนี้ on your iPad or you didn't print it out get a paper okay just get one paper แล้วก็ทำแบบนั้นแบบ straight แบบนั้นแล้วก็ให้คะแนนสำหรับตัวเอง okay ใช่ so let's take a look at ส่วนที่หนึ่ง okay money and finance so แล้วจะว่ายังไงดร. well you know ทำตัวเองโอเคเกี่ยวกับการเงินชั้นช่วงนี้ไปไงบ้าง so if let's say you บอกว่าแบบ you know oh I'm okay นะการเงินแบบคุณแม่แบบให้เงินสำหรับฉันหรือว่าแบบถ้าอยู่เป็นผู้ใหญ่ทำงานโอเคมีเงินจะกินอะไรแบบนี้แบบแล้วก็ได้ save ด้วย you know ได้เก็บเงินด้วยแล้วก็ได้บริจาคด้วย then อันนี้ประมาณอยู่ที่10หรือว่า8หรือว่า9 but if let's say for example you บอกว่าทุกสัปดาห์ต้องยืมเงินเพื่อนตลอด อันนี้เป็นหนึ่งเลย อะไรโอ้ยไม่มีเงินจะกินแล้วตอนนี้จะตายแล้วนี่ โอเคอันนี้เป็นหนึ่ง alright so whatever it is วัดตัวเอง okay so guys remember นะเป้าหมายเกี่ยวกับ the wheel of life นี้ to make sure that it looks nice ไม่ใช่แบบจะให้เขาแบบจะอยากดูดีแต่ว่า is to วัดตัวเอง so you have to be ซื่อสัตย์ with yourself so again there's no judgment here don't judge yourself okay it's all about figuring out what is happening right now with your life okay all right okay so do it now right Dr. Ray yeah do it now all right 1 ถึง 10 okay ให้คะแนนโอเคค่ะ so ทุกคนเดี๋ยวดร. Ray จะให้เราทำ view of life นะคะให้เราคิดถึง current life right not like the past or not in the future right Dr. Ray ให้เราให้คะแนน
ส่วนต่างๆทั้งหมด10ส่วนนะคะแล้วก็ให้ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะให้คะแนนณปัจจุบันณตอนนี้นะว่าเท่าไหร่ดีนะคะโอเคดังนั้นก็ตั้งแต่แรกแล้วก็ดรได้บอกว่าไม่ต้องทำให้สวยหรือดูดีนะคะเอาแบบจริงๆที่เป็นปัจจุบันเลยนะคะโอเคอันแรกก็คือส่วนที่เป็นการเงิน money and finance ก็คือการเงินนั่นเองเราบอกว่าเราพอจะมีเงินกินไหมหรือว่าถ้าสวยเราพอมีเรามี saving ด้วยมีนู่นนี่นั่นโอเคนั้นก็ให้คะแนนไปเลยค่ะแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีขาดบ้างอะไรบ้างนะคะก็2 3 4แล้วแต่เลยโอเคแล้ววงเลยนะคะเขียนดอทแล้วก็อันที่2ก็เป็นสำหรับคนทำงานก็เป็น career นะคะหรืองานแล้วก็ job นะคะว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่า you are student ใช่ไหมคะพวกเราเป็นนักเรียนใช่ไหมคะอันที่2ก็คือเป็นการเรียน study นะคะโอเคแล้วก็อันที่3เกี่ยวกับสุขภาพถ้ารู้สึกว่า active ตลอดเวลาให้ไปเลยแต่ว่าyou're จะตาย going แล้ว here already okay โอ้ย all right sorry okay อันที่2เป็น career นะคะก็คือcareer นี่สำหรับคนที่ทำงานแล้วนะคะแต่สำหรับพวกเรา student น้องๆทุกคนนะคะลูกเด็กๆก็คือเป็น study ในส่วนการเรียนเรารู้สึกว่าโอเคเราเรียนโอเคนะเราเรียนเข้าใจคะแนนก็โอเคให้ไปเลยนะคะให้เป็น6 7 8 9หรือ10แต่ถ้ารู้สึกว่าเรียนไม่เข้าใจเลยไม่ได้เข้าเรียนเลยงงมากเลยคะแนนก็ลงโอเคลงมานิดๆนะคะโอเคอันนี้ให้เลยนะคะไม่ต้องแบบให้ดูดีหรือสวยให้ไปเลยแล้วก็อันที่3 health and fitness ก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะถ้ารู้สึกว่าแบบเรามีสุขภาพดี strong นะคะ active ตลอดเวลาไม่ได้ป่วยไม่อะไรนะคะก็ให้ไปเลย7 8 9นะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะแล้วก็จะตายแล้วนะคะเราเตือนว่าจะตายแล้วนะคะก็คือให้ไปเลย2 3หรือ4แล้วแต่เลยแล้วก็ number 4นะคะ fun and recreation อาจจะเป็น hobby ก็ได้เรามีเวลาในทำงานอดิเรกไหมมีอะไรมุมไหนที่เรารู้สึกเล่นหรือสนุกไหมอย่างเช่นมีเวลาในการเล่นกีฬาในการเล่นอะไรที่เราสนุกไหมเนี่ยค่ะแบบงานอดิเรกแบบพักผ่อนมีไหมนะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ทันเลยในส่วนนี้ก็ให้คะแนนน้อยไปนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคมีเวลาเสมอกับ fun and recreation ก็ให้คะแนนไปเลยนะคะแล้วก็ number 5 environment ก็คือที่อยู่ของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องหรือว่าหอพักถ้าพวกเรานะคะอยู่หอพักแบบว่าหอพักโอเคไหมแบบเรามีมุมของเราไหมสะอาดไหมระเบียบไหมหรืออะไรนะคะเราให้เลยเราพอใจไหมนะคะให้คะแนนไปเท่าไหร่นะคะ and then community ก็ให้เราส่วนใหญ่นักเรียนก็เป็น community เป็นโรงเรียนใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมเราจอยไหมหรืออะไรไหมนะคะนี่ก็ให้คะแนนไปเลย1 ถึง 10แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็อันต่อไปเป็น friend and family ตรงนี้ที่เชบอกว่าให้แยกแล้วกันนะคะสำหรับนักเรียนเนาะให้เป็น family ให้ friend อันนึงแล้วก็ family อันนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่แต่งงานแล้วก็ family and friend ด้วยกันได้เลยนะคะว่าแบบกับครอบครัวเรามีการคุยไหมกับเพื่อนเราเข้าใจไหมเราได้เจอพ่อแม่หรือเจอพี่น้องบ่อยไหมเนี่ยค่ะเราความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวกับเพื่อนเป็นไงบ้างนะคะแล้วก็อันที่ต่อไปอันที่8นะคะก็คือ partner and love สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะอันนี้สำหรับคู่รักเรานะคะแล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นนักเรียนเนาะให้เราแยกค่ะ friend อันนึงแล้วก็ family อันนึงเนาะแล้วก็ next growth and learning โอเคการเรียนนั่นเองโอเคอันนี้พี่เชื่อว่าเราได้เยอะเลย เพราะเราลงคอร์ส OEM Oxford English and Mindset that mean you are learning something you are growing นะคะโอเคให้คะแนนไปเลยสูงๆนะคะแล้วก็อันต่อไปอันสุดท้ายก็คือเป็น in spirituality นะคะเกี่ยวกับศาสนานั่นเองนะคะความสัมพันธ์ของเรากับพระผู้เป็นเจ้านะคะแล้วแต่เลยว่าเราอยู่ในศาสนาไหนนั่นเองนะคะแล้วให้คะแนนตัวเองเลยนะคะการปฏิบัติต่างๆโอเคอย่าให้คะแนน1 ถึง 10โอเคAll right, so I'm gonna share with you guys my wheel of life. So อันนี้เป็นของดร. นะถ้าสมมติว่าเราไม่มีโน้ตเลยนะคะเราสามารถเขียนวงกลมในกระดาษก่อนคร่าวๆเนาะไม่ต้องเขียนแบบสวยมากก็ได้แล้วก็เราให้คะแนนไป Alright, so แล้วก็เวลาพวกเราเสร็จปุ๊บแล้วก็ what I want you guys to do is that I want you to เชื่อมต่อ okay เชื่อมต่อ the numbers right so it's gonna look something like this okay so เชื่อมต่อแบบนั้นอันนี้ไม่ใช่ของดร. อันนี้เป็นของดร. อันนี้ so ดร. วัดชีวิตของดร. ทุกๆสัปดาห์ทุกๆวัน Friday so every Friday I come in and I share I วัดชีวิตของตัวเอง so this is mine so I just did it after Jumu'ah prayer just now so you guys can see it's like oh I got I cook up Dr. because I've been because ไม่ทำงานในสัปดาห์แบบyou know like ป่วยแบบนั้น so นะคะป่วย everything is just like down but I was playing a lot of game
I was ROVing and so I was playing a lot of games. So my fun and recreation แบบดีมากแต่ว่าสุขภาพอะไรจะตายแล้วสัปดาห์นี้ แล้วก็ไม่ทำงานแล้วก็เวลาไม่ทำงานไม่มีเงินแบบนั้น so แล้วก็and then for my student I kind of feel like it was a treat for me. So I kind of feel like, hey, I'm not giving my best to my student, so เวลาดรได้จัดแบบนี้ so แล้วก็หลังจากนี้ what we're gonna do is that we're gonna take a look at โอเคแล้วต้องพัฒนายังไงต้องทำอะไรบ้างจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องนี้ okay all right so now once we're done so แล้วก็ก่อนพวกเราจะไปจะต่อนะดรเจออยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็จะแชร์กับทุกคนทำไมเขาเลือกนี้เป็น the wheel of life ทำไมเขาwhy did they put the name of the wheel of life well ถ้าเป็นชีวิตของพวกเรานี่เป็นรถใช่ไหม so แล้วก็การเงินของพวกเราอาชีพของพวกเราการเรียนของพวกเราความสัมพันธ์ของพวกเราสุขภาพของพวกเราอันนี้เป็นโลรถของพวกเรา so แล้วดรจะถามว่าถ้าทุกคนชีวิตทุกคนนะมีรถทุกคนมีโลมันก็กับโลทุกคนมีแล้วทุกคนจะรู้สึกแบบชีวิตนี้แบบไปได้ไหมsometimes ทำไมแบบชีวิตของพวกเรานี่รู้สึกแบบติดหรือว่ารู้สึกเหมือนเดิมหรือว่ารู้สึกแบบlike ไม่พัฒนาพอดีว่าแบบโลกของพวกเราไม่ใหญ่ไปได้แต่ว่าไปแบบถ้าพวกเราแบบมีโลแบบมันก็กับตัวอย่างของดรนี่แล้วก็ไปได้ไหมไปได้แต่ว่าไปแบบกระแบะit's not smooth and it's not a smooth life so that's why one of the reason why we are unable to feel happy or satisfied in our life is because our wheel is not smooth so มันก็กับรถของพวกเราเวลาโลกของพวกเรานี่แบบไม่มี air what's air นะที่ชาฟ้าไม่มีลมนะคะลมโอเค so ถ้าโลกของพวกเราไม่มีลมแล้วทำงานของพวกเรารับผิดชอบของพวกเราจะเป็นอะไรจะไปเติมลมto go and add more air so that your wheel becomes better so how do we add more air that doesn't sound like English at all how do we add more air แบบนั้นไม่ใช่ how do we add more air okay so I've got what I like to call the life assessment so อันนี้นี่ทุกคนได้ถามตัวเองนะ so you gotta ask yourself like 7 questions so number 1 what areas or domain draws your attention so ในส่วนแบบเยอะๆนี้แบบอันไหนแบบส่วนแบบ get our attention the most like เฮ้ยแบบไม่เคยรู้นะแบบมีส่วนเป็นแบบนั้น alright so แล้วก็ number 2 talk about your 2 highest and your 2 lowest score okay so I think this one teacher maybe perhaps you want to do inside English booster class tomorrow I think these are really great questions okay so แล้วก็ number 3 which area would make the biggest difference with the least amount of effort so ส่วนอันไหนแบบ okay I'm just going to let teacher translate for me okay so แล้วก็ number 4 all right so now that you've seen your life so which area do you feel you're a little bit more motivated to work on like which one do you want to do first so แล้วก็ number 5 why did you choose this so figuring out why is the กำลังใจเวลาพวกเราได้รู้แบบเหตุผลเป็นอะไรit gives us the กำลังใจ because a lot of people เขาคิดว่าแบบกำลังใจนี่แบบดูคนอื่นแล้วก็มีกำลังใจไม่ใช่กำลังใจนี่มาจาก the คำถาม of ทำไมwhy do you want to do it because everybody's กำลังใจ is very different everybody's motivation is very different do you know what's the difference between a person who can speak English very fast and a person who just cannot speak English well a person who can speak English very fast they know their why they know why they needed to learn English so เวลาดรสั่งเกี่ยวกับคอร์สนี้I had to แบบมีความชัดเจนเกี่ยวกับทำไมดรต้องถามเกี่ยวกับคลาสนี้ what do I want my students to be able to do that's why I created this because I wanted my students to become high performers so why are you motivated to fix or to improve that area of your life all right so แล้วก็ number 6
then we're going to take a moment to kind of ask ourselves, okay ในส่วนนี้แล้วมาตรฐาน10เป็นยังไง how does it look like? See yourself, write it down. Like, okay, if 10, this is what's going to happen. You can write it down, you can put a picture on it, whatever it is. But a 10 will look like this. Okay? So like, oh, so type number 7 is now it's time to take action. So ไม่ใช่แบบพวกเราแบบทำแล้วก็ลืมไม่ใช่ but now it's time to, okay, what are some of the action or habits that you can do to improve the score inside here? So for example, if your money is at 7, what can you do to bring it to 10? If your money is at 6, what can you do to bring it to 10? So we're looking into the action and habit that will increase your ความพอใจแล้วก็ increase your ความสุขในการส่วนนั้น Okay, so let me give you an example. อันนี้เป็นตัวอย่างของ Dr. Ray นะ I just did it this afternoon. I really want to share with you guys. All right. Okay, so as you guys can see, อันนี้เป็นส่วนของ Dr. Ray. So my swan is like ไม่สวยแค่ไหน but แต่ว่า it's okay because our job ไม่ใช่แบบจะถามแบบ wheel of life พวกเราแบบสวยไม่ใช่แบบเมื่อกี้กับ Dr. Ray บอกว่า wheel of life นี่เป็นเครื่องมือ it's just a tool to tell you คืออะไรขึ้นในชีวิตของพวกเราช่วงนี้แล้วพวกเราแฮปปี้ไหมถ้าพวกเราไม่ happy โอเคพัฒนาได้ so now let's move into okay so ของ Dr. Ray alright so เกี่ยวกับการเงินอะไรแบบ Dr. Ray ทำได้หรือว่าแบบนิสัยแบบ Dr. Ray ทำได้จะเพิ่มเกี่ยวกับการเงินนี่ well this is what I wrote so I figure out like what's 2 things like 2 อย่าง Dr. Ray ได้ทำสัปดาห์นี้จะเพิ่มคะแนนเกี่ยวกับการเงิน well Dr. Ray บอกว่า fill in 3 boxes fill in 3 boxes แปลว่าอะไร so มาตรฐานของ Dr. Ray นะ so inside my standard I bought something amazing I want to share with you guys so inside my standard I said money for me success in money is 2 things number 1 I can save number 2 I can give เก็บได้แล้วก็ที่ 2 บริจาคได้อันนี้เป็นความสำเร็จของการเงินของ Dr. Ray so maybe your ความสำเร็จเกี่ยวกับการเงิน is very different so ของ Dr. Ray is เก็บ so number 1 okay what can I keep so I went to buy this on Shopee check it out wow What is that? so What is it's that? amazing อันนี้ไม่ใช่ไก่คองนะ I'm not selling stuff ดรไทยอินหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะทุกคน โอเค I'm like Maki show okay all right so what this does is that as you guys can see เห็นไหมเข้าไปแบบ number แบบนั้นใช่ไหม Yeah. so inside this is the เป้าหมาย is 10,000 บาท okay so what I do is that อันนี้เป็น20 บาท 10 บาท 5 บาท 20 บาท so every time Dr. Ray ใส่เงินในนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ Dr. Ray คิด so เวลา Dr. Ray ได้แบบทุกอย่างแล้วก็มี 10,000 แล้วในบ็อกซ์นี้ isn't that amazing so yeah I gotta buy this it's amazing I saw it on TikTok I was like oh my god I gotta have it like It's kind of like playing game too, like not just Yeah, only it's like- saving the money. Exactly, yeah, But- exactly. oh, It's like okay. same team, yeah. And then at the end of when you win, you get money. Isn't that amazing? So like, 10,000 บาทจะซื้ออะไร Dr. Ray ยังไม่รู้ but I think I'm gonna buy a game like computer game all right so อันนี้เป็นของ Dr. Ray แล้วก็ที่ 2 ของ Dr. Ray is that บริจาค and I think I'm gonna start donating 20 baht per day every single day that มีองค์กร okay วันนี้องค์กรนี้วันนี้องค์กรนี้วันนี้องค์กรนี้ Dr. Ray จะบริจาค20 บาท 20 บาทแล้วก็ maybe สัปดาห์หน้า if I feel very พอใจ okay how can I up level so maybe 50 บาท or maybe 100 บาท it doesn't matter but as long as you are giving then you are as long you are meeting your standard it doesn't matter the numbers your brain will think that you are successful in that area so แปลว่าอะไรสมองของพวกเรานี้เขาไม่รู้แบบ พวกเราบริจาคเท่าไหร่ก็พวกเราให้เท่าไหร่เขาไม่รู้แบบแต่ว่าเขารู้แต่เวลาพวกเราให้ปุ๊บแล้วก็บอกว่าแบบพวกเรามีเยอะ so แล้วก็เวลาพวกเรามีเยอะใช่ไหมครับแล้วก็บุคลิกภาพของพวกเราการกระทำของพวกเรามันก็กับคนแบบมีเงินเยอะ so แล้วก็เวลาการกระทำของพวกเราแบบมันก็กับคนแบบมีเงินเยอะแล้วก็ผลลัพธ์เป็นอะไรผลลัพธ์ you're gonna have more money because you're gonna act and think and do like what rich people are doing
So again, it comes down to your มาตรฐาน so สำหรับอาชีพของดร. Well, two things สองอย่างดร. ได้ทำแล้วก็จะพัฒนาเกี่ยวกับส่วนนี้ well number one I gotta plan my types of content we've been doing a few contents video here and there I want to do more I want to make it nicer so I gotta plan it out แล้วก็ number three just record the contents just record it and see what happens so แล้วก็มันก็กับสุขภาพ so what do I want to do 2 weight training and then 3 cardio session just this week ไม่ต้องแบบทุกๆวัน but I just put the number and then I'm just going to do it all right so it's the same with ความฝันของ Dr. Ray แล้วก็ it's the same with living environment it's the same for my students so for you guys ช่วงนี้ Dr. Ray กับที่ชาฟกำลังจะคิดเกี่ยวกับแบบจะพัฒนาแบบทุกคนในห้องนี้แบบไหนบ้างเลย how can we give more and พัฒนา more for you guys for OEM student what can I do more for you guys so I want to replan things out figure out like what we've been doing is it working or not and then what do we want to do next so หลังจากนี้ teacher Najmi is going to give you a survey แล้วก็ดร. จริงๆจะอยากรู้แบบทุกคนในห้องนี้จะเอาอะไรบ้าง what else do you want to improve what are the walk call youคิดว่าแบบ I really want to learn about this so that we can kind of mix and match everything to suit you that's what we want to do okay all right so แล้วก็next week I got to prepare for a night of inspiration แล้วก็ I want to go to picnic do 3 nice things for my wife finish my อันนี้เป็นเกี่ยวกับ finish my module and อันนี้เป็นเกี่ยวกับศาสนาของดร. นะ so this is my stuff my one pen so my question to you is แล้ววางแผนของคุณในการพัฒนาชีวิตของคุณในการจะเพิ่มความสุขเพิ่มความพอใจในชีวิตของคุณเป็นอะไรบ้าง What's 2 things that you can do in every area to increase the score okay all right Shafaf so you Okay a little bit Dr. Ray okay I think this is really important okay ในส่วนของต่อไปนะคะก็คือเป็น life assessment ใช่ไหมคะก็คือว่าเราจะมาประเมินหลังจากที่เราทำ view of life เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูว่าโอเคประเมินว่ายังไงบ้างนั่นเองหลังจากที่เราทำ view of life แล้วใช่ไหมคะโดยการถามคำถามอันนี้คือคร่าวๆก่อนละกันนะคะก็คืออันแรกเลยค่ะหลังจากที่เราทำ view of life หรือให้คะแนนในตารางนั้นใช่ไหมคะในวงล้อชีวิตของเรานะคะคำถามแรกเลยที่เราต้องถามหรือที่เราจะถามนะคะก็คือ what areas or domains draws your attention นะคะอันแรกเลยค่ะคำถามแรกเราดูซิว่าตรงไหนมันดูแบบเซอร์ไพรส์เราแล้วก็ดูแบบดึงความสนใจเรามากที่สุดนะคะรู้สึกเอาส่วนนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันได้เยอะหรือไม่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคอันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนว่าสุขภาพฉันจะแย่ขนาดนี้โอเคเพราะไม่เคยประเมินเลยหรือว่าเราก็แบบว่าfun and recreation ไม่เคยทำอะไรที่มันสนุกเลยเพิ่งสังเกต just notice that ว่าไม่มีอะไรที่แบบ fun หรือ creation เลยนะคะให้เราลองดูว่าอันไหนที่มันแบบว่าอันน่าสนใจหรือดึงความสนใจเราได้มากนะคะใน way of life แล้วก็อันที่2นะคะให้เราดูซิว่า two highest ใน area ทั้งหมดเนี่ยค่ะอันไหนที่ได้คะแนน2อันที่สูงที่สุดแล้วก็อันไหนที่ได้2 area หรือ2ส่วนที่มันได้คะแนนน้อยที่สุดนะคะ2อันนะคะแล้วก็เราดูซิว่าแบบว่าทำไมเราถึงให้คะแนนเท่านี้นะแล้วก็อันที่3คำถามที่3นะคะ which area could we make the biggest difference with the less amount of effort นะคะแล้วก็อันที่3เราดูว่าส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะพัฒนาได้นะแต่ไม่ต้องใช้พยายามเยอะทำอันนี้นิดนึงทำอันนี้หน่อยนึงโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะแล้วมันก็เพิ่มขึ้นนะคะมีส่วนไหนบ้างเราอาจจะส่วนที่แบบว่าอาจจะส่วนไหนดีส่วนเพื่อนไหมส่วนครอบครัวไหมหรือไหนนะคะอาจจะแบบคุยกับพ่อแม่เยอะขึ้นหรืออาจจะกอดหรืออาจจะแบบคุยกับเพื่อนเยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่อันไหนที่มันไม่ต้องใช้ความพยายามเยอะแต่มันสามารถเพิ่มคะแนนได้เร็วนะคะแล้วก็สามารถที่จะแบบเห็นความแตกต่างนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อที่4นะคะ which area are you most motivated to work on แล้วก็มีส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะแบบทำให้มันเพิ่มขึ้นโดยจากพัฒนานะคะดร.เรย์บอกว่าในสิ่งที่สำคัญนะคะในการนั้นคือให้เรารู้ว่า why นั่นเองให้เรารู้ทำไมก็คืออันนี้คือเป็นตัวที่ให้กำลังใจเรานะคะเป็นตัว motivate นั่นเองโดยการที่เรา know why ของอันนี้นั่นเองก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าการเรียนสำคัญใช่ไหมคะเราก็ถามตัวเอง
ทำไมถึงสำคัญ why นะคะพอเมื่อไหร่ที่เรารู้อ๋อมันสามารถที่จะพัฒนาชีวิตเราอ๋อมันสามารถที่จะทำให้เราได้งานดีขึ้นอ๋อการพูดภาษาอังกฤษมันจะทำให้เราแบบได้นู่นนี่นั่นสามารถไป explore นู่นนี่นั่นโอเคเรารู้ละมี motivation ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเรารู้ว่า why ทำไมนั่นเองนะคะแล้วก็อันที่5นะคะก็คือทำไมเราถึงอยากจะพัฒนาส่วนนั้นข้อที่6นะคะถ้าสมมุติว่าส่วนนั้นนะคะเป็นแบบคะแนนเต็ม10เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะถ้าส่วนนี้ได้คะแนนเต็ม10มันจะเป็นแบบไหนเราจะบอกว่าอ๋อถ้าสมมติว่าในส่วนของพาร์ทของอะไรดีพาร์ทของstudy ของเราแบบ10ใช่ไหมคะโอเคเราแบบโอ้10ของฉันก็คือว่าฉันอ่านก่อนไปเรียนฉันทบทวนรีวิวก่อนแล้วก็ฉันต้องถามอาจารย์ฉันไปหาเพิ่มเติมอันนี้แล้วแต่เลยนะคะว่าส่วนนั้นแบบ10คะแนนเต็มมันเป็นแบบไหนให้เรา imagine นะคะให้เราแบบนึกภาพให้ออกแล้วก็ข้อที่7ข้อสุดท้ายนะคะ what action or habit could you begin to increase the score นะคะก็คือว่าอันที่7ก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะว่า activity ไหนกิจกรรมอะไรการกระทำอะไรหรือนิสัยอะไรนะคะที่เราสามารถทำได้หรือสามารถเริ่มต้นได้นะคะที่จะเพิ่มคะแนนหรือเพิ่มพัฒนาในส่วนนั้นนะคะอย่างเช่นสมมติว่าการเรียนเนาะอะไรเป็น big play big part สำหรับ as a student ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูว่าโอเคอันเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองโอเคอันนี้เป็น life assessment นะคะให้สำหรับเรานั่นเองโอเคแล้วก็เหมือนของดรเรย์เมื่อกี้ดรเรย์ก็บอกว่าสิ่งที่ดรเรย์จะให้ทุกคนนะคะให้เราดูว่า2กิจกรรมหรือ2สิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อเพิ่มหมายถึงว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะที่เราสามารถทำได้ในแต่ละส่วนนะคะเหมือนของดรเรย์ที่เราดูเมื่อกี้ดรเรย์บอกว่าส่วนของ financial ใช่ไหมยกตัวอย่างนะคะ example ของดรเรย์ก็คือเป็นการเงินใช่ไหมของดรเรย์เมื่อกี้ดรเรย์บอกว่าโอเคถ้าฉันจะเพิ่มหรอสิ่งที่กิจกรรมที่ฉันสามารถทำได้ในวีคที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ1ก็คือว่า saving เก็บ2ก็คือบริจาคนั่นเองโอเคที่เชื่อฝากไว้ก็คือว่า2อย่างค่ะให้เราดูว่าเหมือนของดรเรย์ทำเลยว่า2กิจกรรมที่เราสามารถเพิ่มในแต่ละส่วนมีอะไรบ้างให้เราลองทำในวีคนี้โอเค so that's all Dr. Ray All right, guys. So now, I know you have a lot of things to do. Okay, so you got your Saturday, Sunday to figure things out. Like, okay, จะทำอะไรบ้างจะได้พัฒนาชีวิตของฉันสัปดาห์นี้ And before you do that, I want to remind something, you guys. Okay, so one of the reason one of the reason why we do the Wheel of Life is because we want to make sure that we are able to be productive, be produce or achieve goals not just in one area of our life, because in every area of our life, all of the area. Because why? Because ความสุขของพวกเรา cannot just แบบจะมาในหนึ่งส่วนไม่ได้พอดีว่าในหนึ่งส่วนนี้ความสุขของพวกเรามีความจำกัด so in order for us to แบบมีความสุขแล้วก็มีความเต็ม high performance style, high performance level, you need to balance your life. But balancing life is about two things, and I want you guys to really remember this. Is number one is to hold on. Hold on นี่แปลว่าอะไร well, holding on to นิสัย or การกระทำจะช่วยพัฒนาในส่วนนั้น so if let's say for example you've been doing really well on your diet, you need to hold on that. แบบได้ diet ทุกๆวันไม่ได้แต่ว่าแบบ if you can diet 5 days out of 7 days, then you're okay. You can hold on to one นิสัย that can help you พัฒนาชีวิตของ you. แล้วก็ที่สอง you have to learn to let go. Let go อะไร Dr. Ray? Well, one of the reason ทำไมคะแนนของพวกเราในส่วนไม่สูงใช่ไหมครับพอดีว่าพวกเรามีนิสัยในส่วนนั้นไม่ช่วยพวกเราจะสำเร็จในส่วนนั้น we have one habit. One of the reason why our score is not high in one area is because in that area, that particular area, we have one habit that is not helping you to achieve success in that area. And if you have a lot of areas of your life with very low score, then it means you have to take a look at what are some of the habits that you just need to let go. So maybe one of it is conduct. Well, one of it is lazy to exercise. Then it's something that I have to let that go, because and for me it's like I love
actually, I do love exercising. I love going to the gym. Well, I have to hold on to that habit of love going to the gym, and I have to let go of the habit of eating a lot or eating late at night and things like that. It's the same with everyone. Sometimes ในความสัมพันธ์ของพวกเรามีหนึ่งนิสัยพวกเราทำชอบมาก and we have to hold on to that. And there are certain habits whereby you have to learn to let go. And I know it's scary, but we learn about courage. We learn about that, fear is only in three parts: process fear, outcome fear, loss and loss fear. When you want to let go of something, you are afraid of letting it go. And take a look at which fear is it. And believe me, my dear student, it's not true. That fear is not real. If you let go, trust me, you're gonna feel your life will have more meaning and more quantum them, and most importantly, you're gonna feel mangkum. Yeah, you're gonna feel steady with your life, and that's what we want. We don't want high performers พวกเราไม่ใช้ชีวิตแบบ50-50พวกเราใช้ชีวิต100% you live your life 100% because why? Because my dear students, you only have one life. พวกเรามีหนึ่งชีวิตเดียวแล้วถ้าพวกเราไม่เต็มที่กับชีวิตของพวกเราแล้วจะมีชีวิตเพื่ออะไร right? So we only have one life, and give your all in your life. Like, most importantly, have fun in your life. Life is not supposed to be แบบรู้สึกเหมือนเดิมรู้สึก the same. No, it's supposed to be fun and enjoying and vibrant and happy and peaceful and serene. This is what life is supposed to be about. And we all know that พวกเราได้เรียนแบบจะสร้างจะมีชีวิตแบบนี้แบบง่ายมาก it's easy. It's not that hard. You just have to get out of your way, and just let yourself be the best version of yourself. So remember, my dear student, balancing life is all about holding on to the things that matter and letting go to the things that are holding you back. Okay? I love this quote. This is an amazing quote. Okay, so next, what you want to do now is that you want to set your life goal. So now you know what you have to do. So now it's all about, okay, สร้าง10ในส่วนนี้จะรูปแบบไหนจะรูปภาพแบบไหนเกี่ยวกับ10ในส่วนนี้ so for example ของ Dr. Ray ในส่วนทำงานของ Dr. Ray well 10เป็น I reach my business goals. So I got goals in my business, I reach them อันนี้เป็น10แล้วก็ที่2เกี่ยวกับสุขภาพของ Dr. Ray well คะแนน10ในการสุขภาพนี้จะรูปภาพแบบไหน Dr. Ray well active and energetic. It's like I'm very active and I have a lot of energy to come and teach my student, to do seminars for my student, to do trainings for my students and things like that. แล้วก็ number 3 kids and family ส่วนเกี่ยวกับครอบครัวลูกๆ Dr. Ray well 10แบบจะรู้จักยังไง well for example spend more time together doing activities or traveling. So now you've got your life goals. So you got to figure out 10ส่วนนี้ใช่ไหมครับเป้าหมายสำหรับการเงิน10ในการเงินนี้แบบไหนบ้าง10อาชีพ10การเรียนแบบไหนบ้าง10สุขภาพแบบไหนบ้าง10things that ให้ความสุขแบบไหนบ้างแล้วก็10สำหรับสิ่งแวดล้อมของพวกเราแบบไหนบ้าง10ใน community ของพวกเรา10ในเพื่อนหรือว่าครอบครัวของพวกเรา10ในความสัมพันธ์ของพวกเรา10ในการเรียนของพวกเรา10ในศาสนาของพวกเรา spirituality. So once you've got that done, then you can create a life vision. So I want to share a very inspiring story with you guys. So ทุกคนดูใน line group นะ Dr. Ray just share one picture inside the line group. I'm going to share it inside VM. Do you guys see it? Do you guys see it in mine? Okay, all right. So อันนี้นี่เป็น what I like to call life vision ของนักเรียนของ Dr. Ray. So ปีที่แล้วเวลาวิทำ OEM ปีที่แล้ว so มีนักเรียนของ Dr. Ray เขาชื่อว่าแนน so แนนนี่เป็นผู้ใหญ่ทำงานแล้ว I think she's about 27 years old. Right, so she works with a company, but แต่ว่าเขาแบบไม่ happy มากกับอาชีพของเขา so แล้วก็เวลา Dr. Ray สอนเกี่ยวกับ the wheel of life and then หลังจากนั้น Dr. Ray สอนเกี่ยวกับคุณค่าของเขา and one of the activity Dr. Ray ทำว่า you gotta create a vision board. So อันนั้นเป็น vision board ของเขา so as you guys can see inside the picture, so she had all that vision board. It's amazing, so she have like her kun ka on it, her goals on it, and then she put picture. So like 3 สัปดาห์ I think about 3 months หลังจากเขาทำเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ใช่ไหมครับ
And then after 3 months, you know what happened? She said that, one of her biggest dream was to travel the world. So after 3 months of doing that kijakam, she ended up being in Australia and she's working. So ช่วงนี้เข้าอยู่ที่ Australia ทำงานที่ Australia. Isn't that amazing? So แบบทำไมแบบดร.จะต้องการแชร์เกี่ยวกับเรื่องเขาพอดีว่าดร.คิดว่าแบบ is very inspirational ให้แรงบันดาลใจสำหรับของพวกเรา because why? Because เวลาพวกเราได้ส่วนร่วมในชีวิตของพวกเราเวลาพวกเราได้ส่วนร่วมในเป้าหมายชีวิตของพวกเราใช่ไหมครับแล้วก็ amazing things are going to happen in your life but in order for you to do that you have to see your vision board all the time พวกเราต้องดูเกี่ยวกับ life vision ของพวกเราทุกวัน because why? Because ถ้าพวกเราไม่ดู life vision ของพวกเราใช่ไหมครับ well then the world is going to happen and people are going to take you away from yourself people are you're going to get busy and you're going to get a lot of things and then you end up just รู้สึกเหมือนเดิม so my dear students today I'm with you guys and I really want to share this with you guys when you create that vision board and เวลาพวกเราส่วนร่วมกับกับชีวิตของพวกเราใช่ไหมครับ amazing things can happen so my dear students Kanban this is my challenge for you. I have two challenges for you guys. My challenge for you is to figure out what your life goals are. Like, a vision board. Find a picture. Use Canva. It's free. Use Canva, print it out, and then put it back on your wall or put it on your iPad or put it on your phone. Doesn't matter. But every day, look at your vision board. Okay? So this is the first thing that I want you guys to do. All right? So, like, okay. So, ทุกคนถ้าทุกคนเป็นนักเรียน Oxford every Oxford student have the Oxford English and Mindset Journal so every single week you have this page right here so page นี้แปลว่าอะไร well page นี้แปลว่าเกี่ยวกับแบบวัตถุประสงค์ page นี้เกี่ยวกับแบบจะช่วยพวกเราวัดชีวิตของพวกเราทุกสัปดาห์ because why my dear students because if you don't get engaged ถ้าพวกเราไม่ส่วนร่วม engage นี่แปลว่าส่วนร่วม if you don't get engaged with your life then your life is going to be like up and down up and down up and down and it's important for us to be aware of what is happening in our life so that we can set new weekly goals and we can review what is happening in our life and this is something that ต้องเป็นนิสัยของพวกเรา it needs to be a habit every single week วัดตัวเอง every single week วัดชีวิตตัวเอง okay all right so before I finish today's class I've got one final quote that I really want to share with you guys in life it's never too late to be whoever you want to be it doesn't matter แบบพวกเราแบบอายุเท่าไหร่ it's never too late to เริ่มใหม่ and I hope that right now you are living a life that you are proud of ชีวิต whereby you แบบภูมิใจกับชีวิตของ you but if let's say you're not แบบพวกเราแบบไม่ภูมิใจกับชีวิตของพวกเราช่วงนี้ well I hope that you have the strength to start over แบบดร. Hope that you have the motivation and the จะเริ่มใหม่ชีวิตของพวกเรา because why my dear students life it's not easy all the time but one good thing about it is that there's always opportunity to start over every single time doesn't matter how life gets how hard or how bad you've done in your life you can always start over I think that's the beauty of life as long as we are still breathing we are able to create positive changes in our life okay so guys I hope you guys enjoyed I know today's class is a little bit deep but I hope that you get to learn something out of it because เป้าหมายของดร. is to share as much as I can with my student the เครื่องมือจะช่วยพวกเราไม่ใช่แค่กับพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่ว่าจะพัฒนาชีวิตของพวกเราด้วย because when you are confident with your life then everything else becomes easy okay so I hope you guys enjoyed that all right so with that thank you so much I hope you guys enjoyed the Wheel of Life and I'll see you guys in the next class all right good night guys bye everyone thank you